Tuyo makanya kelar ngangkat. Om sepulau antara mendengar dan juga. Makanya kelar ngangkat ini. Akas ya. Alah. Kurang dulu. Kurang itu. Naik. Oh. Tarik sih, enggak nasi. This is Sambus Production. Let's go. Ngono pembek tumpak no sepeda enggak penyok Ora jajal iki. Oh, ora delok. Iya. Nek munggah meleh setengah iki. Enggak maksudnya mlayune iki banter iki lho. 다시 올 줄 알고 그리 멀다 보면 언젠가는
udah ready. Pangkon genset. Tapi tinggal ngecat lagi sedikit. Gensetnya 15 kW 16 kVA, kayak mesin Isuzu enter. Tinggal kasih box silentnya menyusul. Box silentnya menyusul lagi. Oke, sekian dulu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.